КӀварчагърин юкьван школадин муьжуьд лагьай классдин ученица Агамагомедова Хадижадин Касран Кьасумован шиир «Ша хуьн чна дидедин чӀал». Гьар гафунихъ мана-метлеб, диб авай, гафарин цик элхен-гелхен хиб авай, вичихъ авай хам, дережа, диб авай, ша хуьн чна дидедин чӀал михьи тир. Бине хайи вири лезги нубатрин, рахай халкьар Шеки, Къуба, Куьредин, вичихъ авай шагь дувулар бинедин, ша хуьн чна дидедин чӀал михьи тир. Етим Эмин, Куьре Мелик чеб рахай, асиралди гьич садрани таб тахьай. Чи Лезгистан гъвечӀи хьана бес тахьай, ша хуьн чна дидедин чӀал михьи тир. Ашукьбуру муьгьуьббатдин чӀал кхьей, гьар са рикӀе экуь алав цӀай куькӀвей. Зун лезги я лагьайла душман чуьхвей, ша хуьн чна дидедин чӀал михьи тир. Шарвилини Гьажи Давуд сад авур, ватан хуьрла гьар садакай къад авур. ХъуьцӀуьн цикни вич рахайла гад авур, ша хуьн чна дидедин чӀал михьи тир.